Więc rozważając znaczenie Matki Najświętszej u naszego założyciela, doszliśmy właściwie do analizy statutów bractwa i już na samym początku, w pierwszym rozdziale, arcybiskup Lefebvre powierzył i oddał pod opiekę bractwo pod opiekę Marii, pod tym szczególnym tytułem Matki Chrystusa Odwiecznego Kapłana. Chciałem wtedy w ostatnim wykładzie szczególnie poruszyć po prostu ten ważny wątek, co to znaczy dla wiernych, aby mieli przez to prawdziwe spojrzenie na kapłaństwo katolickie. Kapłaństwo katolickie to jest Jezus Chrystus, odwieczny najwyższy kapłan. I to wszystko. Pan Jezus Chrystus właściwie, i to jest ogromnie ważne, działa przez swoje narzędzia, a te narzędzia same w sobie są niczym. One są tak naprawdę tylko narzędziami. I z tego powodu niedobrze by było, gdyby wierni po prostu właściwie budowali sobie prawdziwy kult do tych osób, zapominając zupełnie o tym, że te osoby same w sobie są zupełnie niczym. To Chrystus, odwieczny kapłan, robi tak naprawdę wszystko. Jego odkrywamy, kiedy kapłan ziemski stoi na ołtarzu, odprawia mszę świętą. Jezusa Chrystusa odkrywamy w momencie, kiedy kapłan daje rozgrzeszenie. I tak dalej. Natomiast kiedy arcybiskup Lefebvre poświęci bractwo Najświętszej Marii Pannie i daje bractwo pod opieką Marii, to oczywiście to przede wszystkim również po prostu w tym sensie, że stanie się matką, szczególnie matką każdego kapłana. I tutaj przede wszystkim właściwie jest to też znaczenie dla wszystkich wiernych. Matka właściwie kapłana. Co to znaczy? Matka daje życie. Matka daje życie i z tego powodu możemy bez problemu odnosić się do tego tytułu Matka Kapłana, czyli to ona otrzymała od swego syna zadanie wypraszania powołań kapłańskich. Po pierwsze. Potem doprowadzenia tych powołań do urzeczywistnienia, do realizacji i do dobrej realizacji, do udanej realizacji, czyli że kapłan staje się nie tylko kapłanem, ale potem też dobrym, świętym kapłanem. Prawda? I jak ona to robi? Ona ukazuje kandydatom do kapłaństwa i potem przyszłym kapłanom coraz głębiej nadprzyrodzoną rzeczywistość, właściwie, której oni sami z siebie lub nawet przy pomocy innych ludzi nie są w stanie dostrzec. Matka Najświętsza pokazuje kapłanowi, kim on jest. Daje mu zrozumienie, że tak powiem, pomaga jemu, aby odnalazł swoją tożsamość. I tu jest to bardzo ważne, ponieważ akurat na tym polega problem kapłaństwa katolickiego wszystkich czasów, a szczególnie w obecnych czasach, to jest problem tożsamości. Kapłan tak naprawdę już nie wie, kim on jest. I każdy z nas jest po prostu w zagrożeniu zapomnienia o tym, ponieważ po prostu cały świat widzi go inaczej. I akurat obecny modernizm i ta zmiana posoborowa właściwie w rozumieniu kapłaństwa jeszcze bardziej uderza na niego i prowadzi do tego kryzysu tożsamości i z tego powodu przeważnie kapłani odchodzą, ale kapłani odchodzą wyraźnie, publicznie albo po prostu potajemnie, na zewnątrz jeszcze zachowując pozory. To jest bardzo ważne. I tutaj rola Matka Najświętsza jest ogromnie ważna. I arcybiskup Lefebvre w dalszym ciągu zobaczymy, powie, że całe właściwie dzieło bractwa, dzieło wychowawcze kapłanów Matce Najświętszej podkreślają, że bez niej nigdy nie będziesz dobrym kapłanem. Nigdy nie będziesz po prostu odbywać dobrze swoje seminarium. Nigdy nie zachowujesz kapłaństwo katolickie do końca. To jest bardzo ważne. No, ale drodzy wierni,
Bardzo ważne dla wszystkich jest, abyśmy mieli dobrych kapłanów. Dlatego codziennie w naszych modlitwach Panie daj nam kapłanów, Panie daj nam świętych kapłanów, Panie daj nam wielu świętych kapłanów. Więc właściwie też ta modlitwa świętej Tereski o kapłanach, też właściwie cały ten ruch wyproszenia u Pana Boga świętych kapłanów, co szczególnie po prostu obchodzimy tutaj w każdy czwartek i szczególnie w pierwszy czwartek miesiąca, tu jest udział wiernych. Będziecie mieć takich kapłanów, jeśli po dobrych kapłanów, jeśli ktoś gorąco o to prosicie. A więc widzisz bardzo dobrze, po prostu właściwie wiesz bardzo dobrze, jak to wygląda. Jeśli chcesz, aby po prostu, aby nowe pokolenia dobrych kapłanów powstały, to nie możesz iść bez Marii. To musisz iść do matki kapłaństwa, do kapłanów, aby ona właściwie wzruszona Twoją prośbą, Twoim błaganiem rzeczywiście natchnęła, przekazała łaski, szczególnie łaski powołania właściwie naszej młodzieży. Matka Najświętsza po prostu jest pośredniczką wszystkich łask. I święty Maksymilian Kolbe nas właściwie poucza, że ona daje te łaski w miarę, jak znajduje narzędzia, które o te łaski proszą. Święty Maksymilian to nie wymyślił, ale on po prostu tylko cytuje samą Matkę Najświętszą, która przez swój medalik cudowny, kiedy objawiał się w Paryżu na Rue de Bac, powiedziała bardzo wyraźnie, że to właściwie to są te łaski, te promienia, właściwie, które chce dać. A pewne promienia były jakby właściwie po prostu wybłakłe, nie było to światłości. To są te wszystkie łaski, które chciałaby dać, ale nikt o te łaski nie prosi. Rozumiecie? I stąd właściwie jest to bardzo ważne wyzwanie. Jeśli chcecie mieć świętych, dobrych kapłanów, musicie o to prosić. Prosić to Chrystusa, Pana żniwa, ale też Matkę Najświętszą, Matkę kapłanów. I wtedy to działa. I to też bardzo ważne, ponieważ arcybiskup Lefebvre jest dobrze świadom udziału wiernych po prostu w powstaniu i późniejszej formacji i potem zachowaniu ideału kapłaństwa. I z tego powodu daje to nam przez te statuty bractwa spojrzenie właściwie na to, po prostu właściwie na to wielkie zadanie, wyzwanie, abyście przyczynili się do powstania kapłanów. Jest to bardzo ważne, więc pamiętajmy o tym. Teraz cytuję inny fragment, to jest 6 rozdział naszych statutów bractwa, który mówi ten rozdział o cnotach kapłana, o cnotach członków bractwa. I tutaj w 3 punkcie arcybiskup Lefebvre tak naprawdę chce, abyśmy byli wypełnieni miłością do Pana Boga, miłością do Chrystusa i w dalszym ciągu miłość ku Jezusowi w Eucharystii. I wobec Jego Najświętszej Matki, zawsze obecnej przy Jego ofierze, będzie zachęcać członków bractwa do gorliwego kultu eucharystycznego i do kultu Dziewicy Marii w jej współcierpieniu z Jezusem kapłanem i ofiarnikiem dla odkupienia z naszych grzechów. To jest niesamowicie ważny fragment, gdzie arcybiskup Lefebvre w jednym zdaniu pokazuje rolę, którą Matka Najświętsza musi mieć w życiu każdego członka bractwa, ale też rolę po prostu w naszym życiu. Tak naprawdę pamiętamy zawsze to, co właściwie wy przeżywacie, to jest jakby przedłużeniem życia naszej rodziny. Wierny, który przychodzi do nas, chce w pewnym sensie stać się po prostu dołączony do tej duchowej rodziny tych wszystkich, którzy chcą zachować katolicką tradycję. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, właściwie to jest, że arcybiskup Lefebvre tutaj połączy te dwa wielkie tematy: Eucharystia, Chrystus w Eucharystii i Maria.
Właściwie jedno i drugie, zawsze w parze, po prostu zawsze zjednoczeni ze sobą. To wiąże się z tym apostołów Jezusa i Marii w ich zjednoczeniu i konkretnie Jezus w Eucharystii i Matka Najświętsza, po prostu kult Matki Bożej. To jest to nabożeństwo do Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, idzie w parze z nabożeństwem Matki Najświętszej po prostu. Jedno i drugie się uzupełniają. Przypomina to nam słynną wizję świętego Jana Bosko, który przecież widzi Kościół jak ogromny statek w burze i ten statek jest umocowany na dwóch słupach. Ten większy słup, na którym jest monstrancja, Najświętszy Sakrament wystawiony i mniejszy słup, na którym znajduje się niepokalana Matka Najświętsza. I arcybiskup Lefebvre też w tym krótkim zdaniu tłumaczy, dlaczego to jest razem, ponieważ co to jest ten kult eucharystyczny? Kult eucharystyczny jest kult Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Ten kult Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie przecież zawiera zawsze te trzy elementy. Pierwszy element to jest kult Pana Jezusa właściwie obecnego w Najświętszym Sakramencie. To jest właściwie adorować Chrystusa w tabernakulum albo Chrystusa wystawionego właściwie w monstrancji. To jest pierwszy aspekt kultu eucharystycznego. Drugi aspekt kultu eucharystycznego to jest właściwie, kiedy Pan Jezus Chrystus nie jest tylko wystawiony w Najświętszym Sakramencie, aby pokazać, że jest z nami, że nigdy nas nie opuszcza, że my jesteśmy zawsze z Nim. On jest naszym przywódcą, która nikogo nigdy właściwie nie zostawi. Zgodnie z Jego obietnicą będę z wami do końca świata. Natomiast w drugim akcie, tym głównym, Pan Jezus Chrystus nie tylko jest obecny, ale działa. Mianowicie odnawia, uobecnia swoją ofiarę na krzyżu i to jest kult eucharystycznego Chrystusa w mszy świętej. Przecież dopiero w mszy świętej nastąpi przeistoczenia i bez mszy świętej nie ma Najświętszego Sakramentu. I tutaj to jest ten aspekt Chrystusa, który ofiaruje się dla nas i dla naszego zbawienia, uobecnia całą swoją mękę, Jego krzyż, swoją mękę na krzyżu, Jego właściwie wszystkie Jego dzieła odkupienia, całe Jego życie tych 33 lat na ziemi. W dalszym ciągu i trzeci aspekt kultu eucharystycznego, jak wiemy bardzo dobrze, to wtedy, kiedy Pan Jezus Chrystus dodatkowo daje się nam, zjednoczy się z nami właściwie w Komunii Świętej. To jest komunia. Miejcie zawsze po prostu przed oczyma ten potrójny aspekt kultu Pana Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. I każdy aspekt teraz jest związany szczególnie z Matką Najświętszą. Arcybiskup Lefebvre tylko w tym momencie właściwie wymienia ten drugi aspekt. Dalsze aspekty to przychodzi w różnych innych miejscach, ale tutaj w statutach zależy mu, abyśmy widzieli ten drugi aspekt Chrystusa eucharystycznego, który uobecnia swoje dzieło odkupienia, szczególnie swoją ofiarę i śmierć na krzyżu, na ołtarzu, jest po prostu nieodłącznie związane z kultem Matki Bożej pod jej tytułem Matki Bolesnej. Pod jej tytułem tej, która stała pod krzyżem Chrystusa. Tutaj otwierają się ogromne łąki, o których musimy szczególnie po prostu później mówić, czyli właściwie rolę Matki Najświętszej jako współodkupicielki. Ta nowa Ewa, która razem z nowym Adamem wydaje na świat nowy rodzaj ludzi. Jest bardzo szczególny, ulubiony temat naszego założyciela, o którym tak naprawdę właściwie musimy jeszcze bardzo głęboko rozważać później. Tylko tu jeszcze po prostu ten jeden aspekt. Arcybiskup Lefebvre tutaj nie pisze o kult Matki Bolesnej, ale kult Dziewicy Marii w jej współcierpieniu z Jezusem kapłanem. Tak naprawdę to jest nic innego niż istota właściwie tego kultu Matki Bożej Bolesnej. Na czym polega boleść Matki Najświętszej konkretnie? Czy ta boleść polega na tym, że wsadzą i na jej głowę
koronę czerniową, że ona nosi jakiś krzyż, będzie ukrzyżowana fizycznie? Nie. Cała jej męka jest wewnętrzna. Cała jej męka polega na towarzyszeniu męki Chrystusa. Chrystus wytrzyma swoją mękę po łacinie passio, a Matka Najświętsza towarzyszy mu przez swoje compassio, współcierpienie. Albo, jak święty Augustyn wyjaśni, to, co Jezus Chrystus wytrzymał i cierpiał na czele, w swoim czele, Matka Najświętsza to samo w całej tej rozciągłości cierpi w swoim sercu. Więc widocznie pod krzyżem nikt nie po prostu uderza na Marii, nikt nie męczy Marii fizycznie, jak zostali umęczeni męczennicy, a jednak jest królową męczenników dzięki jej współcierpieniu, compassio. To jest bardzo ciekawe, ponieważ jeśli kult Matki Bożej Bolesnej jest rozpowszechniony po całym Kościele, to wtedy arcybiskup Lefebvre właściwie wskazuje na samą istotę tego kultu, na samą wewnętrzną istotę, na serce tego kultu, abyśmy ten kult właściwie rozumieli i tak naprawdę Matkę Najświętszą czcili właściwie w jej boleściach. I ostatni fragment, który tutaj chcę wytoczyć, to jest jeszcze raz w pierwszym rozdziale, trzecim rozdziale, przepraszam. I w tym trzecim rozdziale chodzi przede wszystkim o dziełach bractwa, więc jakie czynności bractwa ma, jakie zadania, jakie apostolat bractwa ma. I tutaj chodzi przede wszystkim o formację przyszłych kapłanów, formację i właściwie tych kapłanów, aby oni byli świętymi kapłanami. I między innymi arcybiskup Lefebvre tutaj wymaga od nas, abyśmy mieli mistyczną i teologiczną znajomość mszy świętej i dzięki tej znajomości głębokiej mszy świętej, więc poznać msza święta w swojej istocie, te wszystkie aspekty całego tego właściwie obrządku, wszelkie znaczenie właściwie tych wszystkich gestów kapłanów, to właściwie zresztą już zaraz zapowiadam, będzie wielkim tematem następnych takich rekolekcji, gdzie uczymy się u arcybiskupa Lefebvre właściwie poznać głębię mszy świętą. Arcybiskup Lefebvre i msza święta, prawda? To będzie kolejny cykl. Więc ale tutaj po prostu właściwie to, co jest ciekawe, jeśli mamy takie głębokie rozumienie i rozważanie i coraz głębsze rozumienie tajemnicy mszy świętej, spowoduje jako owoc wzrost. Jaki wzrost? Wzrost miłości Bożej? Jak najbardziej. Ale wzrost naszego nabożeństwa właściwie do Matki Bożej, współodkupicielki i pośredniczki. To jest bardzo ciekawe. Więc dobra znajomość mszy świętej wzbudzi w nas głębsze zrozumienie i głębszą miłość i głębsze przywiązanie do Marii pod jej tytułem współodkupicielki i pośredniczki. To znaczy po prostu, jeśli dobrze uczestniczysz w mszy świętej, jeśli dobrze po prostu żyjesz, a jeśli praktykujesz kult eucharystyczny, to jako piękny owoc tego jest gwarantowane większa miłość, większe rozumienie, większe oddanie się Matce Najświętszej. To na pierwszym rzucie oka to nie widać, bo jest msza święta, to jest msza święta, ale nabożeństwo do Maryi to jest różaniec, to jest godzinki, to są właściwie litanie, to są procesje, to są pielgrzymki, ale tak naprawdę to jest msza, a nabożeństwo Marii jest to nabożeństwo Marii. I to jest właściwie pułapka. Tak można ewentualnie określić po prostu tak zwana pobożność lat przedsoborowych. Mianowicie, tak naprawdę, dlaczego tak szybko w całym świecie było możliwe, aby najdroższy skarb, który Pan Jezus Chrystus zostawił swojemu Kościołowi, czyli przyświętą wszechczasów, tak szybko obalić? Że nawet jakiś kardynał Wyszyński nie miał żadnego problemu. Już od samego początku właściwie tradycyjną mszę świętą po prostu zastąpić przez nowusa.
I można powiedzieć, to przecież nie dlatego, że był zawodowym modernistą, ale można powiedzieć, że bardzo dużo ludzi nie rozumiało już istoty i głębokości mszy świętej. Tak naprawdę szczególnie w Polsce, ale też w innych krajach, na przykład w Irlandii, albo w krajach Ameryki Południowej, albo w krajach misyjnych, gdzie można powiedzieć, że nabożeństwa, duchowość ludzi, wierność katolików była większa niż na przykład w tych zeświadczonych krajach, jak na przykład na zachodzie Europy albo w Ameryce Północnej, Kanadzie, to można powiedzieć, ale ich pobożność była po pierwsze bardzo powierzchowna i oderwana tak naprawdę. Tak naprawdę to co później moderniści, szczególnie właściwie powiedzmy, wyciągali jako argumenty tych wszystkich zmian, a po co tutaj? Ludzie nie rozumieli. Tam kapłan robił tam swoją ceremonię, a tutaj babunie po prostu tam cielem siedzieli i odmawiali różaniec, prawda? Albo robili coś innego. To msza święta była czymś, powiedzmy, jakimś coś, właściwe pobożeństwo, ale natomiast najważniejsze po prostu w niedzielnym rycie, przed soborem mówię, to były przecież godzinki, procesje, najwyżej komunia święta, to bardzo ważne, ale msza święta jako taka, ona już nie była tak bardzo znana i stała się w głowie praktycznie wielkiej większości katolików po całym świecie czymś drugorzędnym. Najważniejsze były te piękne nabożeństwa, które mówiły po prostu przecież do serca. I tu jest właściwie to niebezpieczeństwo, które arcybiskup Lefebvre bardzo dobrze przewidział. I on chce, abyśmy mieli naprawdę znowu to, co Pan Bóg chce, to zjednoczone, aby jedno karmi drugiego. Jeśli mamy prawdziwe nabożeństwo do Marii, przez to nasze nabożeństwo do Chrystusa, właściwie do Eucharystii, do mszy świętej, właściwie wzmacnia się, wzrasta. Jeśli mamy z drugiej strony prawdziwe nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu, do mszy świętej, to przez to także nasze nabożeństwo do Matki Bożej znowu wzrasta. Jeśli mamy natomiast szufladę, tu jest msza, tu jest Maria i nic ma to czynienia, to i jedno i drugi stanie się coraz bardziej ubogim i coraz bardziej powierzchownym, sentymentalnym i wystarczy po prostu jakiś wiatr modernistyczny albo charyzmatyczny i już wszystko po fakcie. Bardzo ciekawy to właściwie ten punkt, prawda? Więc chciałbym tutaj szczególnie zwracać uwagę na ten sens, ten smysł wielkiej równowagi, którą arcybiskup Lefebvre we wszystkich punktach przedstawia. W ostatnich rekolekcjach widzieliśmy po prostu te główne tematy duchowości arcybiskupa i to jest wszystko właściwie tak naprawdę budowane na po prostu nauce Kościoła, na nieomylnym magisterium Kościoła i na nauce świętych. Nic po prostu takiego dziwaczego, nic po prostu wymyślonego, nic takie właściwie tak sobie po prostu właściwie wyciągniętego od jakiegoś wizjonera albo jakichś subiektywnych i, że tak powiem, proroków albo pseudoproroków. Arcybiskup Lefebvre tutaj był bardzo stanowczy i jasny. Więc po tym chciałbym jeszcze zwracać uwagę teraz na życie bractwa, co arcybiskup Lefebvre, mianowicie przecież był sam przełożonym tego bractwa, które założył, aż do wyboru jego pierwszego następcy, które miało miejsce 84 roku. Nie, 82 roku, przepraszam. 82 roku mianowicie była pierwsza kapituła generalna bractwa, bo co 12 lat, to pierwsza była, więc po 12 latach istnienia bractwa i za życzenia arcybiskup Lefebvre ktoś inny miał po prostu stać się przełożonym generalnym.
Przy tym, aby tego przełożenia generalnego przekształcić, arcybiskup Lefebvre proponował, aby najpierw on był wikariuszem generalnym. Arcybiskup Lefebvre właściwie chciałby jeszcze sobie dać rok, w tym roku prowadzić tego nowego przełożonego generalnego swoją pracę, swoje zadanie. I tak został wybrany jako pierwszy drugi przełożony generalny, ksiądz Schmidberger, który był wikariuszem generalnym i arcybiskup Lefebvre wtedy już dał mu pełną władzę 1983 roku, prawda? I wtedy, w całym tym czasem, w tych pierwszych 13 latach, a potem arcybiskup Lefebvre, właściwie on wtedy opuścił dom generalny i udał się właściwie do Ekon. Ekon nie jest domem generalnym, to jest tylko seminarium. I tam żył do końca swego życia. I potem oczywiście był doradcą i oczywiście tym jedynym, który wyświęcił kapłanów, dał i wszystkie święcenia niższe i wyższe. On sam to robił w tych właściwie różnych seminariach bractwa na świecie. I potem po prostu dopiero 88 i też wszystkie bierzmowania właściwie on udzielił dopiero po wyświęceniu biskupów, 4 biskupów pomocniczych bractwa. Arcybiskup wycofał się i również z tych czynności i ostatnie 3 lata swego życia spędził tak naprawdę w swojej funkcji po prostu doradcy właściwie duchowego ojca, który przede wszystkim przez swój przykład i swoją głębokość i swoje piękne po prostu duchową pomoc bardzo dużo w tych ostatnich 3 latach wręcz mistyczny sposób właściwie podtrzymał nasze bractwo i dał jeszcze bardzo piękne duchowe kwiaty duchowości, o czym jeszcze mówimy. A więc arcybiskup Lefebvre w tym czasie będzie najpierw założyć domy. I teraz właściwie jest bardzo ciekawe, że on chciał, że w każdym kraju co najmniej jeden dom był poświęcony Matce Bożej, prawda? I nie tylko jeden. Im więcej domów w jakimś kraju, tym więcej po prostu właściwie domów, kaplic, kościołów, przełatów poświęconych Matce Najświętszej jest. Wręcz decydował, aby jeden seminarium był pod opieką Matki Bożej współodkupicielki, to jest też ciekawe, i to jest nasz seminarium La Reja w Argentynie, prawda? Na język, hiszpański język, prawda? Również zaraz 3 lata bodajże po założeniu bractwa on założył siostrę bractwa Świętego Piusa X właściwie i z pomocą jego własnej siostry Marii Gabrielle. I wtedy te siostry bractwa, oczywiście, to jest własne zgromadzenie, ale dołączone do bractwa. One mają ich własną przełożoną generalną i ja modlę się właściwie, że ona wkrótce tu będzie, bo jest taka myśl, aby te siostry bractwa mogły tutaj w Polsce, mam nadzieję niebawem, po prostu założyć swoją placówką. Zawsze tam są 3 przynajmniej siostry, które przyjdą, oczywiście zawsze w pomocy naszych kapłanów i naszego przełatu, naszej szkół i tak dalej. I te siostry zgromadzenia są już ścisłe Marii. To są siostry po prostu, które są siostry Bractwa Świętego Piusa X, ale ich wewnętrzna nazwa jest siostry Matki Bożej Współcierpienia. Matki Bożej Współcierpienia. Takie są właściwie siostry bractwa. One żyją całkowicie pod opieką Matki Bolesnej i widzą w tym główną właściwie cechę ich tożsamości, ich duchowości. I trochę później zostały założone siostry oblatki naszego bractwa. I siostry oblatki to jest jeszcze inna gałąź, to są raczej osoby, które albo starsze już są, albo siostry, które przyjdą z innych zgromadzeń z powodu kryzysu w Kościele i chcieli po prostu właściwie zachować tradycję i w ten sposób arcybiskup Lefebvre i dla nich przewidywał własne właściwie gałąź. One nie są własnym zgromadzeniem, one są bezpośrednio pod
autorytetem bractwa i to są siostry oblatki, które właściwie również głównie są poświęcone czci Matki Bolesnej, 7 boleści Marii. W ten sposób arcybiskup Lefebvre chciał otaczać bractwo, tak jak mężczyźni bractwa, kapłani mają kontynuować Chrystusa tutaj na ziemi, tak samo właściwie niewiasty oddające całkowicie Panu Bogu, ale w ramach bractwa mają kontynuować Marię. Tu pokazuje właściwie nasz założyciel, jak bardzo po prostu ten kult maryjny ma być rozpowszechniony. W dalszym ciągu już mówiłem o czci świętego Ludwika Maria Grignon-Montfort, a także po prostu, że arcybiskup Lefebvre chciał to nie tylko dać jako wskazówki, ale za jego, można powiedzieć, za jego zachęceniem kapituły generalne, przecież w pierwszym kapituły generalnej i bodajże w drugiej właściwie on sam uczestniczył. Kapituły generalne, jeśli muszę tutaj wyjaśnić, jest normalnie co 6 lat. Tylko właściwie co 12 lat jest taka kapituła wyborcza, gdzie kapituła wybiera nowych przełożonych bractwa, to tylko co 12 lat. Natomiast co 6 lat kapituła generalna właściwie zgromadzi się, aby właściwie wszystkie ważne, bieżące sprawy bractwa właściwie traktować, wszystkie problemy rozwijać, albo właściwie dać nowe wskazówki, albo popierać, prowadzić nowe, albo wspominać o starych, aby właściwie gwarantować dobre funkcjonowanie bractwa. I właściwie tutaj przede wszystkim o to chodzi, co na przykład, co trzeba dać członkom bractwa, aby byli lepszymi, co trzeba robić, aby usuwać właściwie niebezpieczeństwa. I w tych pierwszych kapitułach już jest mowa bezpośrednio o właściwie poświęceniu się członków świętemu Matce Bożej według świętego Ludwika Grignon de Montfort. I wtedy po prostu zachęca się, to nie jest absolutny przymus, natomiast zachęca się usilnie, aby wszyscy członkowie bractwa, a także wszyscy wierni w miarę możliwości właściwie mieli tą duchowość maryjną i oddali się Matce Najświętszej w świętą niewolę według Ludwika Grignon de Montfort. Arcybiskup Lefebvre to bardzo chciał. I w rzeczywistości tak naprawdę my wszyscy, to robi się w pierwszym roku seminarium, zachęca się wstąpić po prostu, nie wstąpić, ale po prostu dokonać właściwie to poświęcenie się Matce Bożej według Ludwika Grignon de Montfort. A jeśli ci, którzy są trochę, powiedzmy, nieprzygotowani, to najczęściej mają do tego czasu, ale aż do ich święceń kapłańskich. Nie znam nikogo z bractwa, które nie oddałby się Matce Najświętszej świętą niewolę, prawda? Jeszcze bardzo ciekawy, bardzo mało znany właściwie fakt, to arcybiskup Lefebvre w latach 78 albo 7 już właściwie zaprzyjaźnił się z starym bratem zakonnym, który nie był kapłanem, ale był profesorem uniwersytetu właściwie i bardzo wybitnym naukowcą. Szwajcar, który nazywa się ojciec Alois Kocher. On był marianistą. Marianiści to jest to gromadzenie zakonne założone przez błogosławionego ojca Chaminade we Francji. Marianiści są misjonarzami, którzy działają gdzieś na świecie, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy oni są obecni w Polsce. Szczególnie to jest francuskie zgromadzenie i tam byli tak aż do właściwie soboru bardzo rozpowszechnieni. I błogosławiony ojciec Chaminade to jest po prostu jeden z najbardziej wybitnych teologów maryjnych w swoim czasie i marianiści wydali ogromne po prostu owoce maryjne i właściwie mistrzem nowicjuszów tego brata Alois Kocher i arcybiskup Lefebvre właściwie
wyświęcił go na kapłana, kiedy miał już więcej niż 70 lat, 78 roku. Pamiętam, ja po prostu przypadkowo uczestniczyłem w jego prymicji, w jednej z pierwszych mszy, które odprawił, właściwie po jego wyświęceniu, bo tam robiłem moje pierwsze rekolekcje nacjańskie, a tego ojca Kochera w ogóle nie znałem i nikogo tam jeszcze w ogóle nie znałem. I więc on miał jako mistrza nowicjuszów księdza Schellhorn. I ten ksiądz Schellhorn to jest świątobliwy właściwie marianista, bardzo znany w swoim kręgu w Alzacji, Francji. I ten z kolei był przyjacielem słynnego ojca Emil Neubert, też członkiem tego zgromadzenia, a jego dzieła tu w Polsce są jeszcze bardziej znane. I bardzo ciekawe, że święty Maksymilian Kolbe odkrywał właściwie tak dla Polski książkę Jezus, Syn Marii, tego ojca Neuberta i był pierwszy, aby ta książka została, jeśli dobrze pamiętam, przetłumaczona i wydana w polskim rynku. To jest bardzo ciekawe, że ojciec Maksymilian swoim rycerzom i w Nepokalonowie bardzo zalecał. To jest jedna z najpiękniejszych, najlepszych książek o Marii. Więc tu widać właściwie te wątki, prawda? I stąd właściwie ten ojciec Alois Kocher, taki wielki, wybitny apostoł maryjny, który był przeorem, jednym samym przeoracie w Szwajcarii, w Oberit, w wschodniej części Szwajcarii, napisał książeczkę. I ta książeczka po prostu była mowa po prostu o właściwie kulcie maryjnym, który mieli mieć po prostu członkowie bractwa, a także wierni bractwa. I to, co jest ciekawe, to można po prostu, dobrze, jest piękna książeczka, taka broszurka, paru 10 stron i w tej książce ten ojciec właściwie pokazał właściwie szczególny aspekt maryjny i szczególne nabożeństwo, które powinniśmy mieć. Do tego należy, wpakowane w tym, to wszystko jest również oddanie się całkowicie Matce Najświętszej według Grignon de Montfort. Ale to raczej jako dodatek. Ponieważ Grignon de Montfort nie był marianistą, byli przyjaciółmi, można powiedzieć, natomiast każdy szedł po prostu własną stroną. Ojciec Grignon de Montfort szczególnie widział pośrednictwo Marii, a ojciec Chaminade szczególnie zwracał uwagę na duchowe macierzyństwo Marii. To, co w tym wszystkim jest ciekawe, to jest przedmowa, którą arcybiskup Lefebvre dał tej książeczce. I to jest bardzo sumiewające. Arcybiskup Lefebvre nie tylko doceniał osobiście ojca Aloizego, ale też po prostu przyczynił się do rozpowszechnieniu tej duchowości tak naprawdę tych marianistów i chciał, aby to wszystko było duchowością bractwa. I wtedy używa jedno słowo, które jest jedyne w swoim rodzaju, w całym właściwie życiu arcybiskupa. Nigdy nie dostaniesz po prostu jeszcze takie mocne słowo. Charta Magna. Charta Magna to jest po prostu właściwie to co znaczy, ja pytałem właściwie to znaczy u Francuzów, że oni mają Charta Magna właściwie takiego ustanowienia. Charta Magna to jest podsumowanie w paru punktach, że tak powiem, całej istoty bardzo ważnego dzieła. Charta Magna na przykład właściwie całego kraju. Charta Magna jakiegoś ogromnego ruchu. Istnieje Charta Magna, na przykład Legio Marii, które jest podsumowane w 5-6 punktach, prawda? I taki arcybiskup Lefebvre nazywa po prostu to, co ten ojciec Kocha pisał, to ma być Charta Magna maryjna całego bractwa i wszystkich wiernych. A kiedy to czytałem, to po prostu otwierały mi się oczy, moi drodzy, i myślałem, że niedobrze czytam. I wtedy chciałem się upewnić. Pytałem profesorów ekon, którzy tak, to jest. Ale tak naprawdę ta książeczka jest prawie nieznana. Bardzo mało znana, ponieważ została wydana po prostu w dosyć bardzo skromny sposób, z taką arcybrzydką po prostu okładką. Jeśli to widzisz, to po prostu właściwie co to jest. I dlatego ja sam tą książeczkę odkrywałam
tak naprawdę rok temu, przepraszam, że to powiem, rok temu tak naprawdę odkryłem. Wiedziałem, że istnieje, ale to w ogóle mnie nie interesowało, jak nikogo nie interesowało, o ile pamiętam, bardzo mało ludzi o tym mówili, kiedy byłem gdzie? W Larecha. Głosiłem tam wykłady właściwie w seminarium Larecha i rozmawiałem z mistrzem właściwie naszego roku duchowości, z Jose Maria Mestre. I on powiedział, a ja tutaj mam tą książkę tego księdza Alojzego Kocha i to właściwie wykładam seminarzystom pierwszego roku. A ja patrzyłem, karta Magna Mariana, właściwie Marina, arcybiskupa, ale co to jest? Ja tą książkę znam, ale gdzie to i karta? Ale to arcybiskup Lefebvre pisał w przedmowie. I wtedy zaczynałem rozumieć, teraz wobec tego staje się w ogóle zrozumiałe te wszystkie wzmianki, te wszystkie właściwe cytaty, które arcybiskup Lefebvre tak naprawdę wciąż po prostu nam daje. A teraz rozumiałem, dlaczego dla niego ciągle to duchowe macierzyństwo, Matka Chrystusa i Matka nasza, jest u arcybiskupa Lefebvre szczególnie ważne. Będziemy właściwie na ten temat obszernie rozmawiać. Będę właściwie podsumować treść tej książeczki wam w jednym z następnych wykładów. I teraz przechodzimy już po prostu do zakończenia tego życiorysa maryjnego arcybiskupa. Mianowicie arcybiskup chciał jeszcze pokazać swoje oddanie, synowskie oddanie Matce Najświętszej w bardzo szczególny sposób. Mianowicie w 1984 roku arcybiskup Lefebvre decydował poświęcić uroczyście bractwo niepokalanemu i bolesnemu i niepokalanemu sercu Marii. Ta modlitwa znajduje się w naszym modlitewniku i jest po prostu studnia teologii. Ten, który rozważa to, widzi niemal wszystkie najważniejsze tytuły Matki Bożej, które były drogie naszemu założycielowi i które odnoszą się szczególnie do potrzeby naszych czasów. To jest mistrzostwo, to właściwie co arcybiskup nam dał. Więc ten akt poświęcenia się Matce Bożej odbywał się, jeśli dobrze pamiętam, 8 grudnia, też na święto niepokalanego poczęcia Matki Bożej. Właściwie w Martigny bardzo dużo ludzi wtedy przyszli i arcybiskup Lefebvre wtedy miał to kazanie, będziemy zresztą też czytać przy stole w swoim momencie. I wtedy zobaczcie po prostu, jak bardzo arcybiskup Lefebvre właściwie ufał Marii i oczekiwał od niej tak naprawdę rozwiązanie kryzysu. Jej powierzył bractwo, powiedział, to jest się właściwie, to też trzeba to rozumieć, 1983 roku, krótko zanim to się stało, arcybiskup Lefebvre był tak chory, że on otrzymał ostatnie namaszczenie. A wtedy nie było żadnego biskupa, aby go zastąpić. Był wielki strach w pracy, kiedy nasz arcybiskup Lefebvre teraz umiera, co będzie z nami. I być może właściwie jako odpowiedź po prostu na to zagrożenie arcybiskup Lefebvre chciał powierzyć bractwu szczególnie niepokalanemu sercu, aby być pewien, że pod jej opieką to sprawa nigdy po prostu nie, że tak powiem, zostanie przegrana. Zawsze jakoś Maria po prostu ratuje nas. Jeśli my oczywiście będziemy wierni jej. Bardzo ciekawy moment, o którym, jeśli jest czas, też trochę będziemy rozważać. I kolejny moment to jest arcybiskup Lefebvre, który właściwie z okazji 70-lecia Fatimy organizuje dla całego bractwa właściwie pielgrzymkę do Fatimy. To jest pierwszy raz, że bractwo oficjalnie uda się do Fatimy i arcybiskup Lefebvre wtedy dokonuje niesamowitą rzecz. Nie tylko on organizuje tą pielgrzymkę, jest obecny i prowadzi tą pielgrzymkę, jest to czas, kiedy już decyduje się, nie decyduje, że prawie w sercu już decyduje się na ten krok przeżycia tradycji, bo dokładnie 7 dni po tej pielgrzymce on pisze do tych 4 księży
zapowiadając im, że właściwie ma zamiar ich wyświęcić na biskupów. To bardzo ciekawe, to po prostu te wątki duchowe, jak bardzo arcybiskup Lefebvre chciał być kierowany, prowadzony przez Marię. A w tej pielgrzymce do Fatimy arcybiskup Lefebvre, też będziemy czytać to kazanie, nie tylko tłumaczy w bardzo prostych i bardzo głębokich słowach duchowość Fatimy i ważność dla nas, ale decyduje się na niesamowicie ważny krok, który do tej pory przez nikogo nie został powtarzany, oprócz przez naszych biskupów bractwa, mianowicie właściwie odpowiadać prośbie Matki Najświętszej na temat poświęcenia Rosji jej niepokonanemu sercu. Ta prośba została właściwie wydana. Matka Najświętsza prosiła, wymagała, aby papież razem z wszystkimi biskupami świata dokonał ten akt uroczysty poświęcenia Rosji jej niepokonanemu sercu. I to jest to słynne objawienie w Tui 1929 roku. A wiemy, no bo papież tego nie robił. Papież ani po prostu biskupi tego nie robili, bo nie zostali po prostu właściwie prowadzeni do tego. Papież zachęcał raz albo dwa razy biskupów, ale nie wymagał od nich. I to jest po prostu każdy robił jak chciał. I najwięcej biskupi w ogóle do tego nie ustosowali. A mało tego, że nigdy, kiedy papież wykonał właściwie taki akt poświęcenia, to wtedy nigdy nie zostało to dokonane tak, jak Matka Najświętsza to chciała. Te akty poświęcenia zamieniły się wszystkie w akty zawierzenia, co jest zupełnie coś innego, to jest inna definicja tego aktu. Oprócz tego najczęściej nie była mowa o Rosji, ale tylko o poświęceniu świata. Kiedyś tu była taka dyskretna po prostu aluzja do Rosji, ale to nie jest poświęcenie Rosji niepokonanemu sercu wyraźnie, więc kolejny po prostu brak. A przede wszystkim właściwie niepokonanemu sercu. Matka Najświętsza to jest powierzenie Matce Najświętszej, gdzie jej niepokonane serce w ogóle w różnych tych aktach zawierzenia w ogóle nie jest mianowane. Więc tak naprawdę w każdym tych aktach, czynach, zawierzeniach, które dokonał przeważnie papież Jan Paweł II, jest po prostu więcej brakuje niż tam po prostu jest umieszczone. Co nie znaczy, że te akty zawierzenia nie miały żadnej wartości, na pewno przyniosły pewne łaski, ale nie było to, co właściwie nigdy prośba Matki Najświętszej została tak naprawdę wypełniona. Nigdy do tej pory. Arcybiskup Lefebvre zaś, wiedząc, że Matka Najświętsza to prosiła papieża razem z wszystkimi biskupami, to on, nie chcąc zastąpić papieża, on wyraźnie to mówi, nie ma tego prawa, ale skoro ona wzywa wszystkich biskupów, z których on jest jednym z nich, to on przynajmniej co do niego, on dokonuje ten akt. I dokonał. Uważam, że to jest po prostu moment najwyższej rangi, najwyższego właściwie znaczenia, o którym jeszcze mało rozważaliśmy nawet w samym bractwie. Ale teraz nie mam czasu do tego, tylko mógłbym to wam właściwie zasygnalizować. Nie mówiąc teraz, jeśli czytasz kazania arcybiskupa, wszystkie, nie ma żadnego kazania, w którym nie kończył kazanie z Matką Najświętszą. Wszystko, co mówi, to we wszystkich czasach po prostu polega na tym, że on to wszystko przez Marię przekazuje. Tu jest w praktyce uznanie jego, że Maria jest pośredniczką tych wszystkich łask. Jeśli chcemy osiągnąć to, o czym arcybiskup Lefebvre mówi, kazania, które mówi, jeśli chcemy właściwie świętości kapłańskiej, chcemy zachować tradycję, to nie inaczej niż przez Marię. I można jeszcze kończyć tym kulminacją tego wszystkiego. To jest oczywiście najważniejszy moment w życiu człowieka, to jest moment śmierci. Mianowicie arcybiskup Lefebvre umarł 25 marca. 25 marca 1991 roku w święto zwiastowania po prostu Marii. I to jest święto, w którym Pan Jezus Chrystus został wyświęcony na kapłana.
Kapłaństwo Pana Jezusa Chrystusa ma miejsce właściwie akurat w dniu Jego wcielenia. W momencie, kiedy wcieli się właściwie Chrystus, czyli Jego boska Chrystus, który łączy, stwarza ludzką naturę przez Marię za sprawą Ducha Świętego i zespoli ludzką naturą z boską naturą, będą zjednoczeni w jednej osobie Chrystusa, czyli boska natura Chrystusa, Chrystus jako Bóg namaszczy symbolicznie ludzką naturę i w ten sposób ta ludzka natura staje się po prostu właściwie tym subiektem kapłaństwa. Czyli Chrystus, odwieczny kapłan, dzięki temu, że jego ludzka natura powstała, Jezus Chrystus, ale zawsze połączona z boską osobą. To jest tajemnica święcenia kapłańskie. I tym święceniu kapłaństwa Chrystusa w tej unii hipostatycznej jest założone każde kapłaństwo do końca świata. Dzięki temu, że Jezus Chrystus zjednoczył się z ludzką naturą i w ten sposób stał się pośrednikiem Boga do ludzi i prowadząc ludzi do Pana Boga, skoro jesteśmy tylko przedłużeniem kapłaństwa Chrystusa, nasze kapłaństwo jest w zarodku założone w momencie właściwie wcielenia Chrystusa w dniu zwiastowania. I z tego powodu chciałbym na końcu tutaj przytoczyć, bo nie będę mieć czas, aby to czytać i ten szczególny wątek. Arcybiskup Lefebvre miał niesamowite nabożeństwo właściwie do tej uroczystości. On swoim kapłanom i seminarzystom wciąż przekazał właściwie ten ogromny wątek między zwiastowaniem, między Matką Najświętszą przyjmując Chrystusa, Matką Najświętszą, w której wcieli się Chrystusa, do której łona przyjdzie Syn Boży, a kapłan w momencie przyistoczenia, wymawiając słowa przyistoczenia, właściwie i dzięki temu znowu Syn Boży stąpi z wysokiego nieba na ołtarz. I tutaj kończę po prostu tym, aby rozumieć, dlaczego Matka Najświętsza wybrała ten słynny dzień arcybiskup końca życia tutaj na ziemi naszego założyciela. Jakże to piękne, mówi arcybiskup w jakimś kazaniu, dla kapłana, gdy przy ołtarzu myśli, że jest podobny do Najświętszej Marii Panny. Kiedy wypowiada on, marne stworzenie, słowa konsekracji. Tak, jak Najświętsza Maria Panna, ma on wówczas prawdziwą władzę nad Bogiem, nad naszym Panem Jezusem Chrystusem, ponieważ przez swoje słowa jest w stanie sprowadzić naszego Pana Jezusa Chrystusa z Jego ciałem, krwią, duszą i bóstwem, jak Maria Panna ongiś przez swoje fiat. To arcybiskup Lefebvre bardzo często nam mówił. Myślę, że to było dla niego bardzo głębokie, po prostu właściwie bardzo głęboka część, albo właściwie coś, co zdradzi jego maryjne serce, że tak powiem. Istnieje więc wielkie podobieństwo między kapłanem i Marią. Podobieństwo, które jest wspaniałym przywilejem. Nigdy w pełni nie rozumiemy tej niesłychanej tajemnicy godności Marii Panny i godności kapłana. Czyż nie jest zdumiewającą rzeczą, żeby marne stworzenia miały władzę nad Bogiem Wszechmogącym, nad Stwórcą, nad Odkupicielem, nad tym, bez którego nic by nie było, nic by nie istniało? Czy nie jest zdumiewającą rzeczą, żeby marne stworzenia miały władzę sprowadzania Go na ziemię? I my musimy w to wierzyć. To jest kapłaństwo. Widzisz, to jest niesamowite. To w taki sposób właściwie arcybiskup Lefebvre, to w ostatnich wykładach powiedziałem, dla niego Bóg, tajemnicy Pana Boga, Wszechmogącego, Jego majestatu, było po prostu istotą. Opatrzność Pana Boga. Żył właściwie w tej świadomości ogromnego wszystko Pana Boga i absolutnej nicości naszej. I teraz patrzę na to, co się dzieje w chwili wcielenia. Marne stworzenie. Mimo tego najświętsze, ale w porównaniu z Bogiem jest Maria niczym. A Pan Bóg jest jej posłuszny.
Pan Bóg czeka na jej fiat. I jeśli fiat będzie, on podporządkuje się właściwie temu orzeczeniu, tej właściwie decyzji Marii. I w dalszym ciągu podporządkuje się decyzji każdego kapłana, który wymawia słowa przyistoczenia i znowu tenże sam odwieczny Bóg posłusznie okrywa się w tej malutkiej hostii. Zdumiewające. To, co arcybiskup Lefebvre tutaj powiedział, myślę, że to jest jego życie. Wyobrażam sobie, że to miało być do czynu, kiedy właściwie wymawiał słowa przyistoczenia, kawałek chleba i w momencie tym ma przed sobą w swoich rękach odwiecznego Pana wszystkich rzeczy, Pana Jezusa Chrystusa, odwiecznego Króla nad królami. I myślał sobie, teraz jestem jak Maria, kiedy mówiła swoje fiat i słowo stało się ciałem i mieszkało między nami. I znowu słowo stanie się ciałem i mieszka tutaj, właściwie najpierw na ołtarzu i potem w naszych duszach przez Komunię Świętą. Jeśli Pan Bóg, kontynuuje jego kazanie, pragnął, żeby świętość Najświętszej Maryi Panny przekraczała w świętość wszystkich stworzeń. Wy, kapłani Jezusa Chrystusa, które sprowadzacie Zbawiciela na ołtarz, wy również powinniście być święci. Najświętsza Maria Panna przez swoje fiat, przygotowane w całkowitej niewinności, zgodziła się na przyjście Pana. Tak samo wasze usta wypowiadają słowa konsekracji, powtarzają poniekąd fiat Najświętszej Marii Panny i stają się przyczyną przyjścia samego Jezusa Chrystusa na ołtarz. Jezusa Chrystusa, z którym wy będziecie mogli zjednoczyć się, zanim rozdacie Go duszom. Dlatego również wy, tak i Maria, musicie być święci. I jeśli tutaj, drodzy wierni, nie będąc kapłanami, myślicie trochę dalej, ale tak naprawdę tego Chrystusa kapłan prowadzi, jak mówi arcybiskup Lefebvre, w same serce każdego. Damy wam właściwie, drodzy wierni, Pana Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus rodzi się także w twoim sercu. Słowo stało się ciało, najpierw w Marii i potem w tobie. I mieszkało między nami. Habitavit nobis. I z tego powodu, jeśli właściwie, aby przyjąć Jezusa Chrystusa, Maria była tak święta, jakie wezwanie do świętości i do niewinności, do czystości dla każdego katolika, który ma ten zaszczyt codziennie przyjąć tego samego Chrystusa w swoim sercu przez Najświętszy Sakrament, Komunię Świętą. Więc jak piękny po prostu opis życia Chrystusa, można powiedzieć życia człowieka, który żył w Marii, który został wychowany przez Maryję, który prowadzi cały swój apostolat przez Maryję, a szczególnie główny apostolat na końcu ratowania Kościoła, który miał zaszczyt już kończyć swoje życie w dniu Matki Bożej, w tym wielkim dniu 20 marca, święto zwiastowania. Niech te rozważania pomagają nam, aby doceniać po prostu, jak udane życie arcybiskupa, to dlatego, że on był apostołem Matki Bożej. Od dzisiaj po południu będziemy teraz właściwie wtedy rozważać już nie poszczególne etapy maryjności życia, ale samą maryjność, wszystkie te najważniejsze elementy, zaczynając z dogmatem albo znaczeniem Matki Bożej jako niepokalanego uczennica i znaczenie tego tytułu w życiu arcybiskupa.